Kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, kae ʻatā muʻa ke fai atu e polokalama makehe ko eni. Ko e fakaʻamu he polokalama ko eni ke u fakahinohino kimoutolu mei he Tohi Tapu, ko ʻIsileli ko eni ʻo e ʻaho ni, ko ʻIsileli pē ʻa e Tohi Tapu. ʻIsileli ko eni ʻo e ʻaho ni, ko ʻIsileli pē ʻa e Tohi Tapu. Lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko ki ʻIsileli pea mo e vāvākovi ko eni ʻoku hoko, pea ʻoku lahi e kakai ʻoku nau ō mai ʻo tala, ʻa ia ko e kakai taʻeʻilo ʻOtua, ko e kakai taʻeʻilo ki he Tohi Tapu. ʻOku nau tala tokua ʻoku ʻikai ko e ʻIsileli eni ʻo e Tohi Tapu ʻa e ʻIsileli ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou fakaʻamu ke u hanga ʻo fakamahino mei he Tohi Tapu. Pea te mou sio he fakamatala ʻa e kakai ko eni ʻoku nau fai holo e ngaahi fakamatala ko ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamoʻoni Tohi Tapu ʻe taha ʻi ai. He ko e fakamatala ʻa e kakai ʻoku ʻikai ke nau tui ki he Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ke nau ʻilo e ʻOtua. Ka ko e ngaahi ʻuhinga lalahi ʻe valu ʻoku ʻomai mei he Tohi Tapu, ko e ʻuhinga ia mo e fakahinohino ʻa e Tohi Tapu kiate kitautolu. Ko ʻIsileli ko ē ʻo e ʻaho ni, ko ʻIsileli pē ia ʻo e Tohi Tapu. Ko e ʻuluaki, ko ʻIsileli ʻo e ʻaho ni ko e hako kinautolu ʻo Siuta. Ko e ʻuhinga ʻoku ui ai kinautolu ko e kau Siu. Naʻe mavaeua e puleʻanga he kuonga e foha ko Solomone ko Lehopoame. Hanga he ʻOtua ʻo ʻave e matakali ʻe 10, tuʻi ai ʻa e tangata ko Selopoame, kae tuku pē ʻa Siuta, ko e puleʻanga pē ia ʻe taha ko ē naʻe tuʻi ai ʻa e hako ʻo Tēvita. Naʻe fononga mai e ongo puleʻanga, matakali ʻe 10 mo e matakali ko ē ʻa ʻIsileli, naʻe fakahingoa matakali ʻe 10 ko ʻIsileli, pea Siuta. Kolomuʻa ai ko Samēlia, kolomuʻa ʻo Siuta ko Selusalema. Naʻe fononga mai ʻo aʻu ki he taʻu 722 kuonga kimuʻa ʻia Kalaisi. Taki pōpula ʻa e puleʻanga ʻIsileli ko ē matakali ʻe 10 ki ʻAsīlia. Pea talamai leva kia tautolu ʻe 2 Tuʻi vahe 17 veesi 23. Ko ia naʻe taki pōpula ʻa haʻa ʻIsileli mei honau kelekele totonu ki ʻAsīlia pea talu ai pē. ʻA ia naʻe ʻikai ke toe foki e taki pōpula ko ē matakali ʻe 10 ko ia. Fononga atu ʻa Siuta ia, toki taki pōpula ia ki Pāpilone he taʻu 586 K.M., 586 K.M., ʻa ia ko e kuonga ia kimui mai ʻi he hono taki pōpula kinautolu ʻe he tuʻi ko ē ko Nepukanesa. Pea talamai leva, lea leva e palōfita ko ē ko Selemaia ʻo ne pehē, ne fakamatala kiate kinautolu, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe toe fakafoki ʻa Siuta ia ki honau kelekele. Selemaia vahe 32, veesi 36 ki he 38. Pea koeʻuhi ko e meʻa ko ia, ko eni ʻoku folofola ʻa Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli ʻo pehē, ko e meʻa ki he kolo ni, ʻa ia ko Selusalema ia, ʻa ia ʻoku mou pehē kuo tuku ki he nima ʻo e tuʻi Pāpilone, ko e meʻa ʻi heletā mo e honge mo e mahaki fakaʻauha, ko au eni, te u tānaki kinautolu mei he ngaahi fonua kehekehe kuo u seseʻe kinautolu ki ai ʻi heʻeku ʻita, mo ʻeku houhau mo e tuputāmaki lahi. Pea te u toe ʻomi kinautolu ki he potu ni, pea te u ʻai ke nau nofo nonga, pea te nau nofo mai ko hoku kakai, pea te u nofo au ko honau ʻOtua. ʻA ia, ko e taki pōpula ko ē ʻa e matakali ʻe 10 ia, naʻe talamai pē ʻikai ke toe foki mai, talu ai pē. Ko e taki pōpula ko ē ʻo Siuta, naʻe tala ia te nau toe foki pē kinautolu ki honau fonua. ʻIo, pea ko e moʻoni pē, naʻe fakafoki kinautolu he kuonga e tuʻi Pēsia ko Kōlesi, pea naʻa nau nofo ʻi honau fonua, toe fakafoki eni kinautolu he taʻu 948 ki honau fonua, ko e fonua ia ʻonautolu, ko e kelekele totonu pē ia ʻo ʻIsileli ko eni hako ʻo Siuta. ʻA ia ko hono ʻuhinga ʻoku ui kinautolu ko e kau Siu ʻi he ʻaho ni, he ko e hako kinautolu ʻo Siuta, ko e puleʻanga eni ʻi he laine ʻo Tēvita, ʻa e kakai ko eni ʻoku nau nofo ʻi ʻIsileli ʻi he ʻaho ni. ʻA ia, ko e ʻuluaki ia, ko e hako kinautolu ʻo Siuta, ʻa ia, ko e hako totonu ia ʻo ʻĒpalahame, ʻia ʻAisake, ʻia Sēkope. Naʻe talamai foki ʻe Paula kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ko e hako kotoa pē ko ʻIsileli. Moʻoni ʻaupito ē, koeʻuhi naʻe ʻi ai ʻa ʻIsimeʻeli, pea naʻe ʻi ai mo ʻĪsoa. ʻOku lau maʻu pē hako ʻo e ʻOtua ʻia ʻAisake. Pea ko kitautolu ko eni kau Kalisitiane, ʻoku tau hoko mo kitautolu ko e hako ʻo ʻĒpalahame, ʻia ʻAisake. Fakataha mo kinautolu ko ē ko e hako totonu ia ʻo ʻAisake, ʻia Sēkope, matakali ʻe 12, ʻa eni ko Siuta ʻoku ʻi ai. Ko e ʻuluaki ia, ko e hako eni ʻo Siuta, ʻa eni ʻoku ui ko ʻIsileli ʻo e ʻaho ni, ko hono ʻuhinga ʻoku ui ai kinautolu ko e kau Siu. Koeʻuhi, ko e hako totonu kinautolu ʻo ʻĒpalahame naʻe fai ki ai e talanoa ko ē, ʻo e ngaahi talaʻofa ko ē ʻi he Tohi Tapu. Ko hono ua, ko e kakai fili kinautolu ʻa e ʻOtua taʻeloi. Kāinga, ʻoku ʻikai ke loi e ʻOtua heʻene hanga ʻo fili ʻa ʻIsileli. Ko ʻene palōmesi ia naʻe tuʻu taʻengata. Fanongo ko ʻene tala eni ko ē naʻe fai kiate kinautolu ʻi he Teutalōnome vahe 7, veesi 7 ki he 9. Naʻe ʻikai hauʻalofaʻia ʻa e ʻEiki kiate kimoutolu, pe fili kimoutolu, koeʻuhi ko hamou tokolahi ʻi he ngaahi kakai, he ko e momoʻi meʻa koe ʻo siʻi ʻi he kakai kotoa pē, ka koeʻuhi naʻe ʻofa kiate koe ʻa Sihova, pea koeʻuhi foki ko siʻene fie tauhi ʻa e fuakava naʻa ne fakapapau ki hoʻomou ngaahi kui. Ko hono ʻuhinga ia kuo fakahao mai ai koe ʻe Sihova ʻaki ha nima māfimafi, mo huhuʻi koe mei he fale pōpula, mei he nima ʻo Felo ko e tuʻi ʻIsipite. Ko ia ke ke ʻilo ko Sihova ko ho ʻOtua, ko ʻElohimi pē ia, ko e ʻOtua falalaʻanga, ʻa ia ʻoku ne fakaai ʻene fuakava mo ʻene meesi kiate kinautolu ʻoku ʻofa kiate ia, mo kinautolu ʻoku tauhi ʻene ngaahi tuʻutuʻuni ʻo fai atu ki he afeʻi toʻutangata. Afeʻi toʻutangata. ʻOku ne tauhi ʻe ia ʻene fuakava, heʻikai loi. Ko hotau ʻOtua ko e meʻa pē taha ʻoku ʻikai ke ne lava fai ko e loi. Hepelū vahe 6 veesi 18, Taitusi vahe 2 veesi 2. Ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua taʻeloi. Ko ia naʻa ne fai palōmesi ko ē heʻene fili ʻa e hako ʻo ʻEpalahame ko hono kakai fili ʻoʻona. Pea heʻikai loi ia. ʻIkai ke lava ia ke toe toʻo ʻene fuakava ko ē naʻe fai, tauhi he afeʻi toʻutangata, kāinga. Naʻa ne fakahaofi kinautolu mei ʻIsipite. Naʻa ne fakahaofi kinautolu mei Pāpilone, naʻa ne fakahaofi kinautolu mei he fakaʻauha ko ē naʻe fai ʻi Siamane, te ne fakahaofi pē kinautolu mei he meʻa ko ē naʻe fai ʻe he kau tautoʻitoi. Pea te ne fakahaofi koeʻuhi ko ʻene palōmesi naʻe fai ʻe he ʻOtua, naʻe fai ia makatuʻunga heʻenau ngaahi kui. Ko e ʻOtua ʻotautolu ko e ʻOtua tauhi lea, ko e ʻOtua tauhi fuakava, ko e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu. Pea ko ia ai, ko hono kakai fili ʻa ʻIsileli ʻo e ʻaho ni, hako ʻo Siuta ko ē naʻa nau maʻu ʻa ʻIsileli ʻi he ʻaho ni, ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua naʻa ne fuakava pea ʻoku ʻikai ke lava ia ke loi. Ko hono tolu, ko e kakai ʻIsileli ko eni ʻo e ʻaho ni, hako ʻo Siuta, ʻoku ʻanautolu ʻa e ngaahi talaʻofa kotoa pē ʻa e ʻOtua. Fanongo ko e fakamatala eni ʻa Paula ki he, ko e ʻuhinga ʻa Paula ko e kakai naʻe ʻikai ke nau tali nautolu ʻa Sīsū ko honau Mīsaia. Ka ko ʻene fakamatala eni ʻo kau kiate kinautolu, he ko e haʻa ʻIsileli kinautolu, ko Loma vahe 9 eni veesi 4 mo e 5. He ko e haʻa ʻIsileli kinautolu, ʻoku ʻanautolu tonu ʻa e ohi mo e sikaina, mo e ngaahi fuakava, pea ko kinautolu naʻe ʻomi ki ai ʻa e lao, mo e ngaahi feinga lotu, mo e ngaahi palōmesi. Sio, ko e ngaahi palōmesi ʻoku ʻanautolu. Pea ʻoku ʻanautolu ʻa e mātuʻa, ʻa ia ko ʻenau ʻuhinga ki he kau pēteliake, kia ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope, Siosifa, hokohoko hifo ai. Kaeʻumaʻā ʻoku meiate kinautolu ʻa Kalaisi, ʻa hono anga kakano, ʻa ia ko e ʻOtua ʻoku pule ki he meʻa kotoa pē, pea ʻoʻona ʻa e fakamālō ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Sio ki ai. Ko e kakai eni naʻa nau taʻetui nautolu kia Kalaisi ʻi he kuonga ʻo Paula. Ka ʻoku fakamatala mai ʻe Paula ʻoku kei ʻonautolu pē ʻa e ngaahi talaʻofa kotoa pē, ʻa e ohi, ko e kakai naʻe fili, ʻa e sikaina, ʻa e fuakava, ʻa e lao, ʻa e ngaahi feingaʻanga lotu ko eni, ngaahi kātoanga fakalotu, ʻa e ngaahi palōmesi ko ē naʻe fai kia ʻĒpalahame, kia ʻAisake, kia Sēkope, kia Tēvita. ʻOku ʻonautolu, neongo ʻenau taʻetui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka ʻoku kei ʻonautolu pē ʻa e ngaahi palōmesi ko ia. Ko hono fā, ʻoku ʻanautolu ʻa e fonua ko ē naʻa nau nofo ai. Fakafekiki ʻa e kau Palesitaine ʻi he fonua ko eni, ka ko hono moʻoni, fakamatala ko ē ʻa e hisitōlia, naʻe toe fakahingoa ia ko Palesitaine ʻi he hanga ʻe he kau Loma ʻo ikunaʻi kinautolu. Pea hanga leva ʻe he kau Loma ia ʻo toʻo e feinga ke manatu, e fakamanatu kotoa pē ko e fonua eni ʻonautolu. Pea hanga leva nautolu ʻo fakahingoa ʻaki ʻa Filisitia. Ko e Palesitaine, ko e foʻi lea Filisitinia, ko e kau Filisitia, ko ʻene ʻuhinga hono fakahingoa ʻaki, ko e ʻuhinga ke nau toʻo tokua e manatu, ko e fonua eni ʻo ʻIsileli. Ka ko eni, ko e fonua eni naʻe talaʻofa ʻaki ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalahame, ʻi Sēnesi vahe 15, veesi 17 ki he 21. Ko e palōmesi ko eni ʻa e ʻOtua naʻe fai kia ʻĒpalahame. Naʻe ʻikai ke fai, ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo talaange, ʻĒpalahame, kapau te ke fai e meʻa ko ē mo e meʻa ko ē, kehe ia mei he palōmesi ko ē naʻe fai ʻi Sainai. Palōmesi ko eni, naʻe fai pē ʻe he ʻOtua ʻiate ia pē ʻene palōmesi ʻaki e fonua. Pea neongo ʻoku taʻetui e kakai ʻIsileli ʻo e ʻaho ni ki honau ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ke lava ke liliu ai e palōmesi honau ʻOtua, ko honau ʻOtua, ʻa eni ʻoku tau tui ki ai, ʻa e Tamai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻOtua tauhi ʻene lea. Fanongo ki he talanoa ʻa Sēnesi vahe 15, 17 ki he 21. Pea faifai pea tō ʻa e laʻā, pea poʻuli matolu, pea ʻiloange ko ha ʻōvani ʻoku kohu, ʻo holoʻi afi, ʻoku hāʻele atu ʻi he vahaʻa ʻo e ngaahi konga manu ko ia. ʻA ia, naʻe tuʻutuʻu ʻe ʻĒpalahame e ngaahi konga manu ʻo fakafehangaaki. Pea ko e anga ia hono fai e kovinānite ʻaho ko ia. Ko ia ko ē ʻoku ne fakapapauʻi te ne tauhi e kovinānite, ʻe fononga ia he vahaʻa e ngaahi konga manu, koeʻuhi ke ne fuakava ʻi he vahaʻa e ngaahi konga manu, ka ʻikai te ne tauhi ʻene fuakava, ʻe fai kiate ia ʻo hangē ko e ngaahi konga manu ko eni. ʻA ia ko e ʻOtua eni ʻoku hāʻele atu, mohe ʻa ʻĒpalahame. Mohe maʻu ʻaupito, ko e meʻa ʻoku tala mai, mohe maʻu ʻaupito ʻa ʻĒpalahame kae fononga atu e ʻOtua ia ʻo ne fai e fuakava, kuo u ʻatu ki ho hako ʻa e fonua ko eni, mei he vaitafe ʻo ʻIsipite ʻo aʻu ki he vaitafe lahi ʻo ʻEufaletesi, pea ne fakalau ʻa e fonua ko e haʻa Keini, Kenasi, Katemoni, Heti, Pelisi, Lifaimi, mo haʻa ʻAmoni, mo haʻa Kilikesa, mo Siepusi. Ko e fonua ē ko ē ʻoku nofo ai ʻa ʻIsileli he ʻaho ni, naʻe talaʻofa ʻaki honau ʻOtua ki ai. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha pehē ʻe he ʻOtua, kapau te ke tauhi e meʻa ko ē, mo ē, mo ē, te u ʻatu e fonua. Naʻe talaʻofa pē ʻe ia te ne ʻoange e fonua maʻa e hako ʻo ʻĒpalahame. Mou manatu naʻe nofo pōpula taʻu ʻe 400 ʻa ʻIsileli ʻi ʻIsipite. Kae ʻange ha faingamālie ki he kakai totonu ʻo e fonua ke nau fakatomala, kae ʻikai ke nau fakatomala, toki hāʻele mai e ʻOtua ʻo fakaʻauha kinautolu. Ko ʻIsileli ʻo e ʻaho ni, ko haʻa Siuta ia ko ē ʻo e Tohi Tapu, ko e hako ʻo ʻEpalahame, ʻoku ʻanautolu e talaʻofa, fonua e talaʻofa, he ko kinautolu tonu ia ʻa e hako ʻo ʻEpalahame naʻe fai ki ai e talaʻofa ko eni. Ko hono nima, ʻoku tau kau kitautolu Kalisitiane he monūʻia ne talaʻofa ʻaki ki heʻenau ngaahi kui ʻa ʻIsileli, heʻetau tui kia Sīsū Kalaisi. ʻIo, ko kinautolu ē ʻaho ni ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ko ʻenau Mīsaia ko Sīsū Kalaisi. Ka ko kitautolu ʻoku tau tui, ʻoku ʻoatu kitautolu he talanoa ʻa Paula, hunuki kitautolu. Ka ko e ʻuhinga ʻa Paula, fanongo ki he lau ʻa Paula, Kalētia vahe 3 veesi 29. Pea kapau ko e konga ʻo Kalaisi ʻa kimoutolu, pea tā ko e hako ʻo ʻEpalahame ʻa kimoutolu, ko e ngaahi ʻea ʻo fakatatau ki he talaʻofa. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ʻia Kalaisi, tau hoko ai kitautolu Kalisitiane ko e ʻea ʻo ʻEpalahame. He ko e palōmesi naʻe fai kia ʻEpalahame. ʻA e palōmesi ko ē ko hono hako ʻe fakamonūʻia ʻa māmani. Ko e palōmesi ia kia ʻEpalahame. Hoko mai Sīsū Kalaisi ko e hako ia ʻo ʻEpalahame. Tau tui tautolu kia Sīsū Kalaisi. Tau hoko ai ʻia Sīsū Kalaisi ko e hako ʻo ʻEpalahame. Koeʻuhi ke tau monūʻia ʻi he talaʻofa naʻe fai kia ʻEpalahame. Ko ʻEpalahame, ko ia ko e kui ia ʻa haʻa ʻIsileli ʻaho ni he ko haʻa Siuta ia. ʻIkai ke nau tui nautolu ki ai. Tau tui tautolu ki ai, tau ʻatu kitautolu fakakau ko e hako kitautolu ʻo ʻEpalahame, tau kau he talaʻofa. Kae fēfē nautolu? ʻE toki fakakau fakataha kinautolu mo kitautolu ʻia Kalaisi. ʻOku ʻikai ke pehē ke fakamoʻui kinautolu founga kehe, ʻikai, ʻe fakamoʻui pē kinautolu ʻia Kalaisi. Fanongo ki he talanoa ʻa Paula. ʻE fakakau fakataha ʻa ʻIsileli taʻetui ʻo e ʻaho ni mo kitautolu kau Senitaile ʻoku tui ʻia Kalaisi, ke tau kau he fakamonūʻia ko ē ʻo e ngaahi talaʻofa naʻe fai ki heʻenau ngaahi kui ko ē ʻa haʻa ʻIsileli ʻo e ʻaho ni. Loma vahe 11 veesi 19 ki he 23. Pea te ke pehē nai, ka naʻe tuʻusi ʻa e ngaahi vaʻa koeʻuhi kae hunuki ki, ʻa ia ko e fakamatala ʻa Paula, ko e fuʻu ʻōlive ʻa ʻIsileli, ko e tefitoʻi ʻōlive, ko ʻenau ngaahi kui ia naʻe fai ki ai e palōmesi. Ko e ngaahi vaʻa ʻa ʻIsileli, e hako ko ē ʻo ʻEpalahame. Ko e ʻaho ni, ko e meʻa heʻenau taʻetui, tuʻusi e ngaahi vaʻa totonu ia ʻo liʻaki koeʻuhi ko ʻenau taʻetui, kae ʻoatu kitautolu Senitaile, ko e meʻa ʻetau tui, ko e ngaahi vaʻa ʻōlive vao ʻo hunuki kitautolu ki he foʻi tefito ko ē ʻo ʻIsileli, ki he ngaahi talaʻofa ko ē naʻe fai kia ʻEpalahame mo ʻenau ngaahi kui mo Tēvita, koeʻuhi ke tau monūʻia ʻi he ngaahi talaʻofa naʻe fai kiate kinautolu. ʻE talamai leva ʻe Paula, he kapau naʻe ʻikai maʻemaʻekina ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi vaʻa totonu, ʻa ia ko ʻIsileli ia, tala ʻe hai te ne mamae kiate koe, ʻa ia ko e ʻuhinga kiate kitautolu Senitaile. Uē, vakai ā e angalelei mo e fai māsila ʻa e ʻOtua, ko e fai māsila ʻEne ʻAfio kiate kinautolu naʻe hinga, ʻuhinga ki ʻIsileli, ka ko e fai ʻofa kiate kitautolu, ʻo kapau te ke nofo maʻu ʻi heʻene fai ʻofa, he kapau he ʻikai, ʻe tā mo koe foki. ʻA ia, ʻoku hunuki kitautolu, ko e meʻa ʻi heʻetau tui kia Kalaisi, ke tau hunuki kitautolu ki he foʻi tefito ko ē fuʻu ʻōlive, ʻa ia ko e ngaahi kui ʻa haʻa ʻIsileli, ʻa haʻa Siuta, ʻa ia ke tau monūʻia ʻiate kinautolu. Talamai leva kiate kitautolu, he ʻoku mafai ʻe he ʻOtua, ʻio, ko e faʻahinga ʻe taha foki, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga eni ki ʻIsileli. Kapau he ʻikai te nau nofo maʻu heʻenau taʻetui, ʻe hunuki kinautolu, he ʻoku mafai ʻe he ʻOtua hanau toe hunuki. Sio ki ai, ʻe hunuki pē mo kinautolu e ngaahi vaʻa ʻōlive totonu ē ʻo ka nau ka tui. Kapau ʻe ʻikai ke nofo maʻu heʻenau taʻetui, ka nau tui, ʻe hunuki mai mo kinautolu, ke nau kau mo kitautolu he fakamonūʻia. ʻOku ʻikai ke pehē ia ke fakamoʻui ʻa ʻIsileli ʻi ha founga kehe, ʻikai, ʻoku fakamoʻui pē ʻa ʻIsileli fakatahataha mo kitautolu ʻi he tui kia Kalaisi, koeʻuhi ʻoku hunuki ai kitautolu ki he fuʻu tefito ko ē, ʻa ia ko ʻenau ngaahi kui naʻe fai ki ai e palōmesi. Ko hono fitu, ʻe fakamoʻui ʻa ʻIsileli kotoa, ʻo hangē ko ia kuo tohi. Ko e talanoa pē ʻa Paula, Loma vahe 11 veesi 25 ki he 26, fanongo pē kau lau atu, he ʻoku ou loto kāinga ke ʻoua naʻa puli ʻa e misiteli ko eni meiate kimoutolu, koeʻuhi ke ʻoua te mou ʻafungi. Ko eni kuo tō ki ʻIsileli, ka ʻikai ki honau kotoa ha fakafefeka. Pea ʻe pehē pē kae ʻoua ke hū mai kotoa ʻa Senitaile. ʻA ia, ko e ʻuhinga ʻa Paula, kuo tō ki ʻIsileli ʻa e fakafefeka, ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ko honau Mīsaia, ka ʻoku ʻikai ko e kotoa. He ko Paula mo Sione mo e kau ʻaposetolo mo e niʻihi ko e kau Siu naʻa nau tui kia Sīsū, nau tui nautolu kia Sīsū. Ka ʻoku tō e fakafefeka ki haʻa ʻIsileli kotoa, ʻa ia ʻoku kei aʻu pē ki he ʻaho ni kei fakafefeka pē kinautolu ʻe he ʻOtua, teʻeki ai pē ke nau tui nautolu kia Sīsū ko honau Mīsaia, ka ko e Mīsaia ia ʻonautolu tonu. Sio? Ka ko e ʻuhinga ʻa e ʻOtua ke fakahū mai kitautolu ʻa e kau Senitaile. Ka pehē, ʻa ia ko ʻene kakato ko ē ʻa e Senitaile, veesi 26 Loma vahe 11, pea ka pehē, ʻe toki fakamoʻui ʻa ʻIsileli kotoa ʻo hangē ko e meʻa kuo tohi, ʻE haʻu mei Saione ʻa e Huhuʻi, pea te ne ʻave fakaʻotuamate mei haʻa Sēkope. Pea ko e fai ia ʻeku fuakava mo kinautolu ʻa ʻeku ʻave ʻenau hia. Manatuʻi ko e fuakava ʻa e ʻOtua ia ke ʻave hia, ko e meʻa ko e fuakava naʻe fai kia Sēkope. Sēkope ko e haʻana Siuta, ko e haʻana kakai ko ē naʻa nau nofo ʻi ʻIsileli ʻi he ʻaho ni. Ko nautolu ē naʻe fai ki ai e fuakava ʻe ʻave ʻenau ngaahi hia ʻe he Mīsaia. Ka koeʻuhi ko ʻenau taʻetui, kuo tau ʻatu tautolu ko e meʻa ʻetau tui ʻo hunuki ki he fuʻu vaʻa ʻōlive ko ia, ʻa ia naʻe fai ki ai e fuakava ko ia ke ʻave ʻetau hia tautolu ʻia Kalaisi. Ka ʻi ai e ʻaho ʻe fakamoʻui kinautolu ʻe he ʻOtua, he ko kinautolu tonu naʻe fai ki ai ʻa e palōmesi ʻa ʻIsileli kotoa. Koeʻuhi ko kinautolu tonu ia ʻa e hako totonu ʻo ʻEpalahame. Ko e fakaʻosi leva ko e ʻuhinga hono valu, ʻe ʻi ai e ʻaho te nau hanga hake ai kia Sīsū ʻo tui ki ai, pea te nau moʻui. Ko e folofola pē ʻa Sīsū, Luke vahe 13 veesi 35, ʻosi ʻene tengihia ko ē ʻa ʻIsileli, pea pehē leva ʻe he ʻEiki, ko eni kuo motuhi atu kimoutolu ʻa homou fale, ne tengihia ʻa Selusalema. Pea ʻoku ou tala atu, ʻe ʻikai ʻaupito te mou toe sio kiate au, kae ʻoua ke mou pehē, hoto ʻofa kiate ia ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. ʻA ia, ʻa ia e ʻaho. Mahalo ko e ʻaho ko ē ʻe hāʻele mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe hanga hake ʻa ʻIsileli, ʻa ʻIsileli ko eni ʻo e ʻaho ni, ʻa ʻIsileli ko eni ʻa eni ʻoku lolotonga ʻi heni ʻa e hako ʻo Siuta, te nau hanga hake, pea te nau pehē, ha monūʻia, hoto ʻofa kiate ia ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Kāinga, ko e Tohi Tapu ʻoku ʻikai ke loi ia. Ko hotau ʻOtua, ko e meʻa naʻa ne palōmesi ʻaki ki he hako ʻo ʻEpalahame, ʻEpalahame kia ʻAisake, kia Sēkope, kia Siuta. Ngaahi palōmesi ko ia, ʻoku kei tuʻu pē he ʻaho ni, ki haʻa ʻIsileli he ʻaho ni. ʻIo, naʻa nau ikuna ʻIsipite, naʻa nau ikuna Pāpilone, naʻa nau ikuna kau Siamane, ʻe ikuna pē kiʻi fonua ko eni, he ko e ngaahi palōmesi hotau ʻOtua, ʻoku taʻeliliu hotau ʻOtua, ʻoku ʻikai ke loi. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ʻofa atu.